APHLC Youth Committee arpu kachelar. HTC, AATPC, JCCPA, ASDC, KARAA, KNCA lapen KSA chelangpet ahoi aputhak kachesong asai kedeng. USUKA asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen DC aphan pinpur alo kapajordam. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Mahamaya Constituency APHLC Youth Committee atum pen non kevangji kilik ahut keklem kedam kemesenji aphan Mahamaya Constituency Youth Committee arpu kachelar amei pini Dongmukak Jengronghang along kapaman pon abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Mahamaya Constituency Youth Committee arpu kachelar amei Mongol Sing Teron pen kachepahemphu pon amei along Biren Terang pen alohi kapachini apor enlo. Arpu kachelar amei along chedon sar pen Bibison Milik aphan meiphu lapen Harmon Ingti aphan kongchunbang arpu pekpon. Lapen kadokave bang thomkep ra pho sose atum aphan arpu kachelar along mentha ponsi ansose jakong kapangtang ponji aphan chesik chedang pon. Mei along alohi aman pen Howraghat LAC Secretary Robi Sing Ronghang, Khorsing Timung, Kareng Teronpi, Bina Rongpharpi lapen APHLC asong aphan kekroi arat atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long. Politics aphansi ilitum klem nangpo. Lasi Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum ladak Paklongkam, dak Mahamaya, dak Karbi Anglong ladak atok an alom mane nanglitum party kachepahai thuji aphan nangkeklem chot ke nanglitum ali avelo. Hai-etlo ke nanglitum. Rat ke nanglitum aphan nangpahai-etlo, nonke rat atum akesung le nanglitum nangpajong-ot. Pipilo pulo tangte pini border ha Meghalaya ahavar along haladak arat atum kaike anivang areng keso, haladak achomang atum hem rit kephri, arobor abagan, me ke kaipi mendu ke kaipi hem rit kephripi. Pini ilitum chingjinso meme. Halai hua homoisa le nang pini dak Sildhompur pen chenglok ha Buragohai ahavar an pini an longle anam longle lang. Birta mate alanglitum kaningje ke dak ke forest under pu. Tangte dak neli kipu kangtung abangke jongsi forest under pulo tangte pi pusi ante town nang aparlo nangji. Pini Buragohai asolson ke ward number 6 already latum ke ha Dokmoka mantune town kedo pensi haladak ke, haladak arat atum ke town arlo si dolo. Tangte pi pusi pini haladak ke town pen tax rungbomlo. Sitame pu ke longle pondet aphi ta ladak ke forest area pu. Pen dak nelitum si Sildhompur along sitame lasonlo. Pini 1964 aningkan 299 a-acre do. Halaso deforest pen chong nangji pu laso alo kachetok do forest atum pen. Lapen non already non latest Sildhompur angkang tame ward number 7 town nangparlo, municipality town chot kali. Town pen akethe municipality under si non nelitum kedo dolo. Tame dak forest area pusi nangparlo bo. Hala purve atum aphan arjulo pulo tangte laso anam ke council atum aphan tangka pilaplo pusi alanglitum nangthakpo. Tangte alam chetok. Kehai Ronghang arong alanglitum longle apota kipi amen pen rat aphan pangrumsi haladak mass joining program kedeng. Lasi dak ilitum manghu meme lapen therak meme. Jongsi longle apota kipi, Karbi Anglong team atum rat aphan kanghon pen longle apota kipi pulo tangte alanglitum mass joining aprogram puke alanglitum ki-ir ponji aron masi ave chekeng ke. Pini hadak BJP atum kedundet atum le longle apota kelong chot nangji kali. Pini angkangpi Karbi arat mate inglong arat atum anuttin sitame keduk saide. Longle apota kacheselamji aphan, kachesemarji aphan tangka poisa ave. Alanglitum jongsi lapuson kematha thek pulo tangte kurvang thulo sitame alanglitum patumi ason ke APHLC asong cheo-se BJP along nangkachepa-okdun pu alamthe kepaklang pon ke lake ningduklo, lake therak meme, lake government kachari atum. Athe BJP along dunde te patta longlelo ma? BJP along dunde pulo tangte avarsai longlelo ma? Ha? Tangte pini Karbi Anglong arat, Team Karbi Anglong atum aphan ning kachethe kopi dolo? Lasi hadak arat atum aphan tame neli pachini ingtung. Pini nanglitum aphan longle apatta amen pen pini politics nangpaluchoklo. Non heta neli paklang ponlo dak Buragohai ahavar lapen dak Sildhorpur ahavar. Nelitum ningkan ko-an pen ha 1964 pen longle a-revenue kipi kipi pini ke nelitum aphan hala government four lane kaselam amen pen longle nangponpilaplo nelitum sikai si. Aphu neli than chongpong kadokave nelitum dak bang 35 arap sose chetong do, pini youth, pini keseng aphan kotha. Si kadokave chetong sar pen neliphan si youth in charge nangpilo. Ongchun bang ma aphan apekpo? Ongchun bang ke hala. Hala, koson amen ke? Harmon Ingti, kongchun bang alangli Harmon Ingti. La youth pen chepangtang aphuthak ke kedamtang pen ta kangtangtanglo youth ke already. Apotsi non la-an sose kepangtang thi aphan one place to another place nelitum tour system tame, lapen nelitum okol dak Mahamaya chot kali, akaprek kaprek angkang tame nelitum damji APHLC pen, lason than nelitum la-an sose ke non iphrang abang ke, kehaiji aphan nelitum ke kechesik tanglo pusi neli ahin pen chongponlo. Give and take policy netum kroikre pu athepi pen pini Hamren rongsopi along Hills Tribal Confederation, All Assam Tribal People Confederation, Joint Coordinator Committee for Protection Autonomy, Autonomous State Demand Committee, Karbi Anglong Rong Asar Amei, Karbi Nimso Chingthur Asong lapen Karbi Students Association chelangpet pen ahoi aputhak kachesong asai kereng pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Alui ahoi aputhak son throk akemang pen pini Hamren Hithi Kimi Multi Utility Building ahong jatai along Hamren arongsopi par ongplup an kachesong ajamek pamanpo. Ongdung armu chetodunsi give and take policy non amat chepri nangji pura kehang kataram padopon. Alanglitum pen Assam Chief Minister aphan panongsi son throk akemang aputhak West Karbi Anglong Deputy Commissioner asahem along pinpur alo pajirda. Pinpur alo kepajirdam alamthe AATPC Chief Convener Holiram Terang pen pherangke angno lamthe chepaklangpo. Keheno pen porata Assam Sorkar ahin pen kaningje ye lake netum nanglang thekthe. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen abang ta kopine Vigilance Committee pedo nangpo. Vigilance Committee kepedo mane pilo, pilo ke mane sorkar pu ahormu avedetlo, police pu ahormu avedetlo, border protection pu alamthe avedetlo. Lasi lahai aphan nelitum isi protest demonstration pini Hamren along pedolo. Pen laso protest demonstration kahut pen masi nelitum Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan isi alo pinpur alo West Karbi Anglong DC aphan isi epak pilo. Pensi nelitum ninghang abang lahenlo, je hadak kedo arat atum aphan, mane ahoi along kedo arat atum aphan mane raipon pame nangji. Lapen kephutang amonit atum aphan pima kenangsot ahormu pi nangji. Lapen hadak ahoi along amat kenangsot lapen kaike kapedover, police pen atum pedo nangji. Lapen Pijush Hazarika pen kejapon laso committee abang pavedet nangji. Lapen hadak developmental schemes pini lahai pedo nangji. Lahai alamthe pen nelitum abang pinpur alo kipi. Karbi Anglong District Founder Rusem Songsing Ingti asopo Nakul Sing Ingti aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedo kethak aphan Karbi Anglong along longle pek nangji pu pini Usuka Asong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen DC aphan pinpur alo kapajirdam abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Nakul Sing Ingti ahemtun isi atum aphan kerap pajir nangji. Nagaon rongsopi along Rusem Songsing Ingti akumlin selam nangji. Lapen Nagaon rongsopi along kedo Rusem Songsing Ingti atheri along aningkanvang ta karli arni kachikimoverji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen delegation team toi nangji pu akemang padoponsi Usuka Tiripi Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirdam. Karbi Anglong Autonomous Council pen laso aphuthak prapjin pen sai dengponpo pusi CEM pen lamchak chipidun pusi birta long. Lason thakthaksi LP school athanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokpon nangji pura Usuka Tiripi Amei pen Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan kapanong pinpura alo ADC Amrit Prabha Das, ACS arideng pajirpon. DC pen chingki chingvaisi single teacher kedo a-school along an LP school athanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokponpo pusi ADC Amrit Prabha Das, ACS pen lamchak kachepidun abirta ripdunlong. কেন্দ্ৰ সমিতি এটা সজাতি দলে আজি কাৰ্বি আংলং জিলা উপায়ুক্ত ডাঙৰীয়ানী আমি সাক্ষাৎ কৰি এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰিছোঁ। স্মাৰক পত্ৰ আমি যে এইটো দাবী উত্থাপন কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলঙত যিটো বৰ্তমান যিটো LP school teacher অতি শীঘ্ৰে BLO, FLO পদৰ পৰা অতি শীঘ্ৰে তেওঁলোকক অব্যাহতি দিব লাগে, সেইটো দাবী লৈ পেলাই আমি মেমৰেণ্ডাম এখন দিছোঁ। আৰু কাৰণ আৰু বিগত বছৰ, বিগত সময় আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং যিটো গুণোৎসৱ যিটো ৰিজাল্ট, তাত অতি মানে শোচনীয় অৱস্থাত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। সেয়েহে আমি অতি শীঘ্ৰে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে যিটো মানৱ সম্পদ গঢ়ি তোলা যাতে যেন প্ৰভাৱিত নহয়, মানৱ সম্পদ গঢ়ি তোলা যাতে মানে বাধাগ্ৰস্ত নহয়, তাৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি অতি শীঘ্ৰে এই ক্ষেত্ৰত কাৰ্যকৰী কৰিব লাগে, কৰিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ প্ৰতি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে যে এই সন্দৰ্ভত অতি শীঘ্ৰে ব্যৱস্থা ল'ব বুলি আমাক আশ্বাস দিছে। আমি উচুকা এটা দলে আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পহৰপালি CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়াক এখন লগ কৰি তেওঁ এখন দাবী, এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা যায়। দাবীখন আমাৰ আছিলে যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো ফাউণ্ডাৰ চেমচন সিং ইংতিৰ যোনটো পুত্ৰ, তেওঁলোকৰ যোনটো পৰিয়ালৰ যোনটো দুৰৱস্থা বৰ্তমান আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ বা আমি দেখিবলৈ যিহেতু আমি নগাঁৱত গৈ তেওঁলোকৰ ঘৰত গৈ যি দুৰৱস্থা আমি দেখিলোঁ, সেয়েহে সেইটো লৈ আজি এখন মূল দাবী কিছুমান লৈ আজি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পহৰপালি CEM ডাঙৰীয়াক আজি লগ কৰা যায়। লগ কৰি আমি কওঁ যে তেওঁলোকক অতি সোনকালে কাৰ্বি আংলঙত থাকিবলৈ কাৰণে তেওঁলোকক ব্যৱস্থা কৰিব লাগে আৰু তেওঁলোকক পৰিয়ালটোক জীয়াই থাকিবলৈ কাৰণে তেওঁলোকক সংস্থাপনৰ কাৰণে চাকৰি বা যিকোনো ব্যৱস্থা কৰিব লাগে বুলি আমি তেওঁলোকক কওঁ। আৰু তেওঁলোকে আমাক এইটোৰ ওপৰত গুৰুত্ব সহকাৰে লৈছে আৰু তেওঁলোকে কৈছে যে তেওঁলোকক এইটো অতি সোনকালে তেওঁলোকৰ ওপৰত এইটো ব্যৱস্থা ল'ব বুলি আমাক জানিবলৈ দিয়ে। সেয়েহে আমি ক'ব বিচাৰোঁ সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি তেওঁলোকক যাতে অতি সোনকালে যাতে ব্যৱস্থা যাতে কৰে বুলি আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয়সকলক আমি ক'বলৈ বিচাৰোঁ। Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Borpathar Police Station kaparlo Bornirja Kumargaon along inut Bimal Gwala, arta 28, Chennai along kachongdat dambom ahut menmen kopi koson pen un-e kedamtang Aru niphai 15 arni kangsam porphai 4 apor malom methang kesang aboha along apran kedamji abirta pherangke pen birta nangpale. Chennai along kachongdat dam Bimal Gwala ahem asor atum keduk det ajok kethitang arpum chevang thekthedet. Sita lakha 24 Deopani Constituency MAC Srobon Kumar Telenga aphan kachiningri ateng pen Tamil Nadu raikom asaikhi atum pen chingki chethansi Tamil Nadu raikom asaikhi atum Guwahati an kethitang arpum nangpale pilo. Lapen Guwahati pen Kumargaon Bornirja an kethitang arpum MAC Srobon Kumar Telenga methang amatdunsi kethitang arpum ahem an niphop nangpale pilo. Bonta isi ningduk meme alam Karbi Anglong Autonomous Council EM Mukut Mahanta ahem an kethilot adon arap atum kerap kachohang damji aphan dam. Sitame kerap kelongji kali hem anta ingpupedet. Kethilot adon arap atum ningduk pen nangkachirui nangkok alamthe pherangke abitung atum karju ahut pachinipon. Bimal Gwala achor Josna Kropi lapen asopo arta ningkan 80 atum aphan kapamo tekang atum kerengji aphan kesung thektiklo. Lasi sorkar pen kerap kelongji aphan achor Josna Kropi pen kachiningri pado. Ningkan 3 ni dolo. Mangke hadak kam chongdat atum pen ta chelang katet hadak. kevoi jui lo. Anke neli support ta bihek nanglo, hem ta ave, jut ta ave, jut thek so ta kali. Kopulang ma, anke amonit abang kan an ta nangleledet na. Pini pen follow. Neli sorkar pen nangchongni nangchongni lo. Neli seba pun ka puyak lo. Nangli men lo pune? Krishna Tokbi. Kopulang ma jut thek pik ni. Okay. Chennai pen lo. Chennai, Tamil Nadu. Nanglo bom ta, nanglo ke nanglo bomlo, chiklo jan pen hajar pho, hajar throk, hajar throksi an vet. Hadak ta ka-ong company along ta ador avedet ma. Anke hem ta neli ta kam choklem un-e. Neli ke la non kethilot abang hedi. Laso angsar lo. Anke non abang neli hem un-e ta jalo. De, nangli la mehai kethilot, koson pensi kethilot pulo nanglitum chini ateng ke? Laso kethilot ke chini abang ke, nelitum, arni si la Hongbar arni hedi. Arni kangsam apor la neli mu abang hedi. Aling along pene current abir aphan poisa ave pusi hedi. Laso poisa alangli along phone chingki si poisa nang-enlo he. Ke alangli ladak penta cheterek relang de. Cheterek relang alangli adha ghonta ne alangli dochot pen ke anke hadak pen phone nangle pele. Pu chingki boi boi pen, ঘটনাটো কেতিয়া ঘটে? Kone, tene bebe lang alomso pusi alangli chethan. ক'ত হৈছে? Amatsi anke alangli abang ta phone cut pen. কিমান দিন হৈ গ'ল কাম কৰিব যোৱা? Neli mu abang ta 4 June lo, laso 4 June dochot pen ke ko hadak pen call back hedi. Call back abang hedi. O laso amonit bemar do ma pusi la jirpo abang. Dak laso rong pen chongdan dan rapet. ইয়াত ঘৰত পৰিয়াল কোন কোন আছে? Nang call thulo. Laso amonit bemar do ma. Ladak pen thak dolo pipo lo, belong ke, o laso amonit ke. ল'ৰা কিমান বয়স? Krebo amat. ল'ৰাটো কিমান হ'ব? 10 chithi avedetlo ju, pusi nangthanlo. First এই মৰি যোৱা মানুহজনৰ নাম nangthanlo. Laso amonit aphan ke phone battery charge damji pusi. কিমান বছৰ হ'ল? Mane switch box along pen current short det pusi. Amat ke hala latum banghini angbong ta laso phone call bom hedi. Lasonsi pulo. Hala inut abang ke thi-etlo, thi-etlo pusi. De, nangli la mehai kethilot, koson pensi kethilot? Anke la neli mu abang pulo, o thithelang pute hospital pon serang ni abang ke. O hospital ponlo te nelitum me hulustur po. Pusi halatum abang la Hongbar arni hedi. Ajirpo amen kopulo? Arni kangsam apor la neli mu abang hedi. Nasor, Nasor. Pene ladak sor poisa ave Kamargaon. Laso poisa. Ke nanglitum tongsekot pen police atum aphan lapen kadokave kethe ding aphan thanthe ma? Nelitum ke la-an abang ethang mata pene cheterek relang de. Tong thekthede ma hedi. Lapen hadak pen ta abang lapu current short detlo pu niyom abang hadak pen nangthan masing ke nelitum chingki boi boi pen. Alangli abang kone, mapak aphan ta nelitum bebe lang alomso pusi alangli mapak aphan ta thanthedetlo laso la. Thanthedet masi pute ako nelitum hedi ajo apor nelitum aje no. Kolam hedi. Hala current short detlo. Ko hadak pen call back hedi. Nelitum hadak pen chevan long nang nelitum. O laso Mongolbar nung bemar do ma pusi la jirpo abang. Pilo EM so rong pen di mukong dandan rapet labangso EM ahem damlo. Phone nang call lo. Damlo bemar do ma. Kili pen ta nelitum ane kehang nangthak long ke. O laso amonit nangthakthe masi pu. Memen krebo ma. Ane si chepado dam pen. Aru avedetlo ju. Nangbar ma current board nangthan. First ke. Amatsi ke hadak amang ke ako nangthan thulo. Amatsi ke nelitum aphan ke phone battery charge damji pusi. Mane switch box along pen current short det pusi kipulo. Amang ke hala latum banghini angbong ta laso phone nang call bom ahut ta hedi. Lasonsi pulo ho. Hala inut abang ke thi-etlo, thi-etlo pusi pubom. Anke inut abang ke thithelang, thithelang pulo. Anke la neli mu abang pulo, o thithelang pute hospital pon serang pusi pulo. O hospital ponlo te nelitum me hulustur po pusi halatum abang nangthak dun thulo. Ajirpo amen kopulo ne? Ajirpo amen abang ke Deepak Nayok. O Nasor, Nasor la. Ladak asor lo, dak Kamargaon asor ma lo. Ke nanglitum tongsekot pen police atum aphan lapen kadokave kethe ding aphan thanthe ma? Nelitum ke la-an abang ethang mate pene chini tong thekthede ma hedi. Lapen hadak pen ta abang lapu current short detlo pu niyom abang hadak pen nangthan masing ke nelitum police aphan ta pi-ai he. Lapen anke mapak aphan ta nelitum hedi. Mapak aphan ta thanthedetlo laso la. Thanthedet masi pute ako nelitum hedi ajo apor nelitum aje no. Kolam si hedi. Hala current short detlo. Poi dead body itum hadak pen chevan longnei pusi nelitum Mongolbar nungve abang ke direct, pilo EM di Mukut Mahanta he. EM ahem damlo. Hadak nelitum damlo hadak kili pen ta nelitum ane kehang ta nangthakthe. Nangthakthe masi pu un an isi chepado dam pen, arloso abang nangbar mat current board pamep chok. Amatsi ke hadak pen ta inut ta nangbarbe. Amatsi ke nelitum chevang ruplo. Lapen ako ladak Santipur thana ta an kedo puta. Te non amat ma lo nanglitum ma la dead body ladak an nangkepale aphan nangkerap ke ma? Ladak a dead body nangkepale aphan abangke nelitum abangke upai kave ongsi nelitum hadak pulo, haladak mane me-an pidetnoi pu si nelitum pulo. Amatsi ke nelitum aphan ako MAC ladak Sorbon abang vangthulo, lapu kalilo. Em dead body dak hem an nangpaleji aphan abangke ne chingkipo pusi hedi. Haladak Tamil Nadu Police Station along alang abang phone pen chingkilo hedi. Amatsi ke haladak mane ladak guardian atum documents an nangpathai non. Anlote dead body abangke netum nangpathaipo pu alam lo. Anke Sorbon abang laso documents an pathailo. Amatsi ke laso documents pathaidet pen, anke dead body ke netum ke Assam anvetpo pulo, anke alang abang nangpulo, o ante Assam an ke netum che-receive po pu si alang so, ala MAC abang nangchak thulo. MAC aphan ma la birta pi ke labangso? MAC aphan birta kepi abangke non bortoman ke chinine lang, nelitum abangke ladak pamen ta neli. Loringthepi Uttar Borbir Outpost kaparlo Udharjan along pini adap porphai pho apor malom Guwahati pen Dimapur anat kedambom ihum LP truck kachingkoi abirta pherangke Jirsong Terang pen birta nangpale. Loringthepi Uttar Borbil Outpost kaparlo Udharjan along Guwahati pen Dimapur anat kedambom ihum LP truck NL07AA 1636 a truck aphrang menmen chainong keharin pen ajok hidi an asui chok. Truck along karthang pon pinna an ahormu kan ahok dolo. Lapen kopai keme ajok LP truck katovar lapen kacherapdun abang areng ahu keso ahiring tangrak avelang. Truck katovar abang Nitesh Kumar pusi raikom asaikhi atum pen pachini. Nitesh कुमार। आप इस गाड़ी में क्या लगते हैं आप? क्या करते हैं इस गाड़ी में? ट्रांसपोर्ट का माल टानते हैं। नहीं, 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 इस गाड़ी में क्या करते हैं आप? ड्राइवरी करते हैं। ड्राइवर करते हैं। कहाँ से आया? गुवाहाटी से। कहाँ जाने वाला है? दीमापुर। दीमापुर। गुवाहाटी से कब निकला? निकला 11 बजे। और यहाँ पर ये घटना कब हुआ? 5 बजे से। 5 बजे। सुबह 5 बजे। गाड़ी में क्या है? ट्रांसपोर्ट का माल है। और एक्सीडेंट कैसे हुआ? रॉन्ग साइड से डंपर आ रहा था, डंपर की वजह से हुआ है। डंपर का नंबर देखा है क्या आप? नहीं देखा है, रजिस्ट्रेशन डंपर का नंबर नहीं देखा है मैं। Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.